les éléphants. Le sable rouge est comme une mer sans limite et qui flambe, muette, affaissée en son lit. Une ondulation immobile remplit l'horizon aux vapeurs de cuivre où l'homme habite. Nulle vie et nul bruit. Tous les lions repus dorment au fond de l'antre éloigné de 100 lieues, et la girafe boit dans les fontaines bleues là-bas, sous les dattiers des panthères connues. Pas un oiseau ne passe en fouettant de son aile l'air épais où circule un immense soleil. Parfois quelque boa, chauffé dans son sommeil, fait onduler son dos dont l'écaille étincelle. Tel l'espace enflammé brûle sous les cieux clairs. Mais, tandis que tout dort aux mornes solitudes, les éléphants rugueux, voyageurs lents et rudes, vont au pays natal à travers les déserts. D'un point de l'horizon, comme des masses brunes, ils viennent, soulevant la poussière, et l'on voit, pour ne point dévier du chemin le plus droit, sous leurs pieds larges et sûrs, crouler au loin les dunes. Celui qui tient la tête est un vieux chef. Son corps est gercé comme un tronc que le temps ronge et mine. Sa tête est comme un roc, et l'arc de son échine se voûte puissamment à ses moindres efforts. Sans ralentir jamais et sans hâter sa marche, il guide au but certain ses compagnons poudreux, et, creusant par derrière un sillon sablonneux, les pèlerins massifs suivent leur patriarche. L'oreille en éventail, la trompe entre les dents, ils cheminent, l'œil clos. Leur ventre bat et fume, et leur sueur dans l'air embrasé monte en brume, et bourdonnent autour 1000 insectes ardents. Mais qu'importe la soif et la mouche vorace et le soleil cuisant leur dos noir et plissé. Ils rêvent en marchant du pays délaissé, des forêts de figuiers où s'abrita leur race. Ils reverront le fleuve échappé des grands monts, où nage en mugissant l'hippopotame énorme, où, blanchis par la lune et projetant leur forme, ils descendaient pour boire en écrasant les joncs. Aussi, pleins de courage et de lenteur, ils passent comme une ligne noire au sable illimité. Et le désert reprend son immobilité quand les lourds voyageurs à l'horizon s'effacent. La panthère noire. Une rose lueur s'épand par les nuées. L'horizon se dentelle à l'est d'un vif éclair, et le collier nocturne en perles dénouées s'égrène et tombe dans la mer. Toute une part du ciel se vêt de molles flammes qui l'agrafent à son faîte étincelant et bleu. Un pan traîne et rougit l'émeraude des lames d'une pluie aux gouttes de feu. Des bambous éveillés où le vent bat des ailes, des litchis aux fruits pourpres et des canéliers, pétille la rosée en gerbes d'étincelles, montent des bruits frais, par milliers. Et des monts et des bois, des fleurs, des hautes mousses, dans l'air tiède et subtil, brusquement dilaté, s'épanouit un flot d'odeurs fortes et douces, plein de fièvre et de volupté. Par les sentiers perdus au creux des forêts vierges, où l'herbe épaisse fume au soleil du matin, le long des cours d'eau vive encaissés dans leurs berges, sous de verts arceaux de rotin, la reine de Java, la noire chasseresse, avec l'aube, revient au gîte où ses petits, parmi les os luisants, miaulent de détresse, les uns sous les autres blottis. Inquiète, les yeux aigus comme des flèches, elle ondule, épiant l'ombre des rameaux lourds. Quelques taches de sang, éparses, toutes fraîches, mouillent sa robe de velours. Elle traîne après elle un reste de sa chasse, un quartier du beau cerf qu'elle a mangé la nuit, et sur la mousse en fleurs, une effroyable trace rouge et chaude encore la suit. Autour, les papillons et les fauves abeilles effleurent à l'envi son dos souple du vol. Les feuillages joyeux de leurs 1000 corbeilles sur ses pas parfument le sol. Le python, du milieu d'un cactus écarlate, déroule son écaille et, curieux témoin, par-dessus les buissons dressant sa tête plate, la regarde passer de loin. Sous la haute fougère, elle glisse en silence, parmi les troncs moussus s'enfonce et disparaît. Les bruits cessent, l'air brûle, et la lumière immense endort le ciel et la forêt. Le jaguar. Sous le rideau lointain des escarpements sombres, la lumière, par flots écumeux, semble choir.
et les mornes pampas, où s'allongent les ombres, frémissent vaguement à la fraîcheur du soir. Des marais hérissés d'herbes hautes et rudes, des sables, des massifs d'arbres, des rochers nus, montent, roulent, épars, du fond des solitudes, de sinistres soupirs au soleil inconnu. La lune, qui s'allume entre des vapeurs blanches, sur la vase d'un fleuve au sourd bouillonnement, froide et dure, à travers l'épais réseau des branches, fait reluire le dos rugueux des caïmans. Les uns, le long du bord traînant leurs cuisses torses, pleins de faim, font claquer leurs mâchoires de fer. D'autres, tels que des troncs vêtus d'âpres écorces, gisent, entrebâillant la gueule au courant d'air. Dans l'acajou fourchu, lové comme un reptile, c'est l'heure où, l'œil mi-clos et le mufle en avant, le chasseur au beau poil flaire une odeur subtile, un parfum de chair vive égarée dans le vent. Ramassé sur ses reins musculeux, il dispose ses ongles et ses dents pour son œuvre de mort. Il se lisse la barbe avec sa langue rose, il laboure l'écorce et l'arrache et la mord. Tordant sa souple queue en spirale, il en fouette le tronc de l'acajou d'un brusque enroulement. Puis, sur sa patte roide, il allonge la tête et, comme pour dormir, il râle doucement. Mais voici qu'il se tait, et, tel qu'un bloc de pierre, immobile, s'affaisse au milieu des rameaux. Un grand bœuf des pampas entre dans la clairière, corne haute et 2 jets de fumée aux naseaux. Celui-ci fait 3 pas. La peur le cloue en place. Au sommet d'un tronc noir qu'il effleure en passant, planté droit dans sa chair où court un froid de glace, flambent 2 yeux zébrés d'or, d'agate et de sang. Stupide, vacillant sur ses jambes inertes, il pousse contre terre un mugissement fou, et le jaguar, du creux des branches entr'ouvertes, se détend comme un arc et le saisit au cou. Le bœuf cède, en trouant la terre de ses cornes, sous le choc imprévu qui le force à plier. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.